Tuni lai i sim dih le pen siangtho nuntakna bangzah takin thupi cih thulu hi in ah, saupi en deih man la, a pat pan a tawp dong na ngaihsak hamtang in, hih na ngaihna sung panin ah nang i kikhelna khat hamtang om dih in ong lam en ing. Kipan suk ma in ah, phone ong meksaksate tungah zong lungdam in ah, meksak nai lo, like a pia nai lo, phone a mek nai lo te in ah nong na meksak mengmeng in, cih ong gen nuam ing. Kipan suk pah ni. Siangtho nuntakna bangzah takin thupi. Joseph in simmawh bawlsiatna le haksatna tampi tak a tuak banah Pasian mai-ah thuman citakin a sianthona kembit a, a pi in mawhpih dingin a zolna panin a puan nusia in siatna na taisan a, bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Piancil lian 39 neu 9 bina ci ngeungeu zen ahih manin Pasian in kumpi tokhom dongah lamto hi. Piancil lian 39 neu 1 pan 13, Piancil lian 41 neu 37, 57. Daniel zong kumpi inn sunga an le lenggahzute tawh a pumpi nitsak loh nadingin khentat hi. Tua bangin kiniamkhiat dingin a lungsim a khentat masak ni a kipanin Pasian in thuthuk tampi theisak a, na thungetna hong za zo ing, na thungetna banga hong pia dingin ka hong pai hi, ci-in gen hi. Daniel lian 11 a neu 8, a lian 10 a neu 12. Siangtho nuntakna tawh nungta dinga a khentat mite thungetna pen Pasian in za hamtang a, a semkhia, a gamtakhia nai lo nangawn Pasian lungkim lua ahih manin na thungetna kong za khin cikhol liang hi. Leitung mite hong hon hong tankhia ding Jesu suahna dingin zong leitungah numei tampi tak om mah taleh Pasian in nungak siangtho Mary mah na teel sese hi. Luka lian 1 a neu 26 pan 23. Mary in ama tungah Pasian sepna lamdangte hangin Pasian min phatna la a sak hiauhiau mah bangin Luka lian 1 a neu 46, 40. Pasian deihna sungah thuman citakin siangtho nuntakna tawh a nungta nupi papi, nungak tangval khangno a kua makpeuh in zong thuman citakin i siangthonate Pasian in hong mu gige ahih manin ama hoihna hong musakin hong lamto hun hong tung pelmawh dinga, lungdam kohna la i sak hiauhiau hun hong tung ding hi. Tua ahih manin hih nisim nuntakna ah Pasian deihna bangin siangtho nuntakna tawh nungta dingin hanciamin kisin den ni. Pasian mai-ah a hoih siangtho zo dente i hi kei mah a, ahi zongin a hoih ding le a siangtho dingin hanciam a kisin tohtohna pen Pasian deihna ahi hi. Pasian deihna banga nuntak zawhna dingin kisinna le hanciamna a om kei leh tua nuntakna pen a dik a man tapidaw Khristian nuntakna hi thei ngei lo ding hi. Pasian in na lianpi, na lamdang khatpeuh a sep ding ciangin mite muhna theihna ciang bek hi loin ama muhna mahmah ah siangtho nuntakna tawh a nungta mite mah na zang na teel masa zaw hamtang hi. A siangtho lo khempeuh Pasian in a zang vet lo, a zang nuam lo cihna hi pah lo a, a siangthote mah Pasian in na deih na teel masa in lamto a thupha pia in, tua bang mite tungah na lianpi na lamdang sem zaw hamtang hi, a ci nuam i hi hi. Pasian pen itna Pasian ahih mah bangin a beisa hunin bangzah takin siangtho loin kisia mah taleng i kisik kik taktak nak leh hong zang nuam veve, hong zang thei veve Pasian hi leuleu hi. Siangtho nuntakna pen i kha ading bek hi lo a, i taksa pumpi ading mahmah in zong a kisam ahi hi. Pasian in mawhnei mite kisik kik hun ding le khamtheih guihtheih zangin siatna tuamtuam sungah a bual mite kikhel hun ding hun hoih hong pia den hi. Hun laptakin i kikhel theih leh eimah kimet dinga, hun lap lo a i kikhel man kei leh eimah kisum ding, eimah in kithuak kik ding hi cih pen i phawk gige ding ahi hi. Pasian in siangtho nuntakna tawh nungta dingin a khentat mite tungah lungkim mahmah a, ama deihna bangin siangtho nuntakna tawh a nungta mite thungetna za-in ama hoihna le a vangliatna tua bang mite tungah musak kilangsak hamtang hi. Siangtho nuntakna hanciamin kisin ni, Pasian vangliatna i mu ding hi. Amen. Pasian mai-ah kisaktheihpih ding hoihna themkhat zong ka nei kei a, ahi zongin dik lopi dik hong tangsak Pasian mai-ah hoih nadingin a hanciam toto ka hizaw hi. Lungdam ei le, tua teng hi le, a patna pan a tawpna dong ngaihsak, video ngetsak khempeuh tungah lungdam in ah, a ban hong ngaihsak toto lai dingin ah hong lamen ing.